Ekipa konjuntu ne'ebé kompostu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisaun Anti-Korrupsaun, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, kontinua hala'o pasa revista ba viatura governu ne'ebé hala'o movimentu iha loron sábadu no domingu. Iha domingu horisehik, ekipa konjuntu ne'ebé kompostu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisaun Anti-Korrupsaun, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre kontinua hala'o pasa revista ba viatura governu ne'ebé hala'o movimentu loron férias sein karta lisensa. Pasa revista ne'ebé ekipa konjuntu halo iha domingu ne'e konsege prende motór no kareta governu ne'ebé funsionáriu ka ajente instituisaun Estadu uza iha loron férias sein karta autorizasaun. Entretantu, observasaun jornalista STL iha terrenu nota katak iha atinje Estadu no funsionáriu públiku balu kontinua uza kareta no motór governu hodi halo movimentu iha Dili laran sein karta lisensa. Donciano Magalhães, STL News.